di sini bos ko hathai kami wo sikon te panda joining program khalekha o joining program o Durga Jamatia bo obviously ni leader in charge TGS bodo tong BJP bokodungma samuk khaja boni netrite 10 family te 34 voter tini BJP ya kare ti promote thapati o phaikha borono ang ti promote thapati ni ngui te bubagrani ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui bilai khe khaka ham te lam chogo borok ini ti promote thapati o phaimani bagai sini ti prasani right ti prasani choba te bukrak nai hnai ang asa khlaiu khainai chalo chini economic right land right chini ADC empowerment no sung choba khaithani wo borok karak khlaiu khabai khokbai physically mentally borok oro jaga samil ngoi samung khaine hnai borok commitment khai dedication onai hnai phaimani bagai bilai khe borok na hambaya phar haidi chung borok ni khoktibu chini leader BJP ni ini chini oro phainai Durga boni khoktibu chung kisa kok khana laine gawo jotona aro ta phai majak phainai chini takuk jotona anto tuma podo tong khia gajaba jotona no phai majak phainai chini o tinini joining program o phainai rok no jotona ni kha kuphurbai jotona keba ani okra sakron kha anglam sok jawo okra sakron ke khulum jawo sorry inke trai khon cara ani sak chalai bor no kha ani hamjakma sei ojang inke ang BJP ni yakaima phaimani karon inke 2013 ni sing prothom BJP khaijawo prathi bo bisi election ngrawo aprang basajak basawoi boni porai ang communication mane jogajog bisak namalia mane ani arthik durbolotani bangai kisa borok bai communication komha boni porai bora ano naho philaha naho mani bai ang samung tang philaha panchayat ubu motamuti samung tanglaha boni porai bora ano yakai roholaha mane kane amale samung nangjalu hai inke ang thangpa sibora ano kuno responsibility na pia kok salaha inke ano borok mungsa samung sukjagli hai ani kokno mungsa boro goino khaili akbo hain gagla hain ang tama hai pati go tongralia sini thansani mari sini tabok sini hanoro khanangla hain ke sing thasamang nai hani bangaina ang tabok bubagrani je boni samung tangmano nuhogoi ang sini thasani mari bo thangsinai hi ang yapri sewoi phaijala ha aigini post tongmani ke GS tongmani board president GS general secretary o podo tonggamani